Nii, kas ma võin alustada? Ma pean kahjuks ikkagi palju paperi peale vaatama, sest et mul on veel palju vähem kogemust. Et ma suudaks seda nagu sünteesida ka kokku seda, mis ma lugenud olen. Ja kuna ma ise õpin kasvatusteadusi, siis ma natuke alguses sisse juhatavalt võib-olla inimese käsituse ja kasvatuse seostest ka paar sõna. Ütleme, kasvatusteadused tegelikult on filosoofiast välja kasvanud distsipliin. Ja iga filosoofia omakorda tegeleb minu juhendaja sõnul lõpuks just inimese käsitusega, otsides vastuseid kolmele peamisele küsimusele, mida me saame teada, mida me peame tegema ja mida me võime loota. Ja need kolm saab koondada kasvatusteaduste põhiküsimuse alla, mis on inimene. Et see ongi põhimõtteliselt minu eriala põhiküsimus. See aga ulatub paratamatult inimese vaimsusse, vaimsesse dimensiooni. Ma ei hakka praegu nagu neid autorite nimesid ütlema, et kelle sõnul ja kelle järgi, kellele ma nagu viitan. Et ma arvan, see teeb ilmaasjata keeruliseks, et ma nii või teisiti toetun erinevatele autoritele. Aga ütleme nii, et seda vaimsust võib siis mõista kui tegelemist elu viimse tähenduse ja eesmärgiga ja mille iganes teemad klassiruumis sõltumata sellest ainest, mida me õpetame, juhtuvad puudutama elu fundamentaalset tähendust ja eesmärki, siis puudutab see õppimine inimese vaimsust. Nüüd teoloogiliste väidete loogika on erinev nii öelda sellisest tavaloogikast, sellisest, millega me oleme harjunud, nii harjunud, et me peame seda isenesest mõistetavaks. Ja mõned autorite väitel siis nende religioossete väidete ebaloogilisus või see paradoks, millest oli juttu, on juba märk sellest, et need väited ei käi mitte füüsilise, vaid metafüüsilise reaalsuse kohta. Et see paradoksaalsus ise on ka sõnum, tegemist on üleloomulikuga. Mõistusele päriselt kätte saamatuga. Ja siin tuleb ka sisse see apofaatilisuse mõiste, mida paljud siis armastavad sellist lähenemist, püüdes rääkida Jumalast, väites tema kohta seda, mida ta ei ole. Tal ei ole piire, ta ei ole nähtav, ta ei ole mõistetav. Loski sõnul on apofaatiline teoloogia inimese meeleparandus Jumala ees. Ja isa Saharovi sõnul piiravad apofaatilised eitused siis sellele inimlikule loogilisele analüüsile lubatud ala. Et siis ta nagu piirab seda inimese mõistuse ülimuslikkust. Aga siis kohe, kui midagi jääb arusaamatuks või kui ma liiga kiiresti räägin või siis... See ongi hea, kui sa räägid aeglaselt, nagu sa praegu räägid. Räägin, võin aeglasemalt rääkida. Jah. Isa Sofrooni nimetab usu tõdesid või dogmaasid usu sünteesimiseks. Et usu tõdede vormi iseloomustab ülim, tihedus ja lühidus. Ning neil ongi unikaalne iseloom, et nende tuumas sisaldub see fundamentaalne paradoks, milles on ühendatud kaks näiliselt ühildamatut kinnitust. Või eitust, mis tunduvad puhtale mõistusele absurdi või paradoksina, vastuoluna. Ja isa Saharovi sõnul on siis ka usutõdede ülesandeks nihutada teoloogia intellektuaalselt tasandilt elu tasandile, ontoloogia tasandile. Isa Sofrooni järgi on usutõdede juur kogemuses, mida me ka kuulsime, nad on kogemusliku tõendusmaterjali sõnaline väljendus, kirja pandud inspireeritud inimeste poolt. Ja isegi, kui need usutõed sündisid pärast konflikte ja tuliseid vaidlusi, kus osalesid ka poliitilise võimukandjad, siis ikkagi nende juur, see sisu juur on
kogemusega inimeste sõnades ja väljendustes. Ja olulisemad mõjukad dogmaatilised kirjutised on ikkagi pärinevad enamasti kanoniseeritud pühakutelt, ehk inimestelt, kes olid oma elus jõudnud kontemplatsiooni väga kõrgele astmele. Inimese käsituse roll kasvatuses seisneb selles, et igal kasvatajal on mingi rohkem või vähem teadvustatud plaan, mida ta kavatseb teostada. Ja minu õppejõu Kuurme sõnadega seisabki iga kasvataja nii teadlikult või iga õpetaja nii teadlikult kui alateadlikult küsimuse ees, kes inimene on, missugune inimene peaks olema. Ja sellel maailmavaatel ja inimese käsitusel on praktiline tegevust suunav iseloom. See kujundab õpetaja ja õpilase kasvataja ja kasvandiku suhte, laadi ja iseloomu. Et see, mida õpetaja peab pedagoogiliselt õigeks, annab aimu sellest, kuidas ta on mõistnud kõige põhilisemaid inimesse puutuvaid asju või kuidas ta mõistab inimest tegelikult. Ja töös inimeste ja inimsuhetega üks sotsiaaltöötaja just ütles, et sageli see töö keskendubki selle inimese või indiviidi inimese käsituse töö selle inimese käsitusega, kuidas seda nagu täpsustada, piiritleda, et sellest lähtuvalt sellele järgneb siis töö inimsuhetega ja õigeusu inimese käsitus, nagu üldse kristlik inimese käsitus, nagu me kuulsime, näeb inimest Jumala loominguna ning toetub pühakirjale, kiriku pärimusele ja pühade inimeste kogemusele. Ja siin mängib jällegi, nagu ka kuulsime, väga suurt rolli kirikuisade pärand. Nii et mõned kõrvaltvaatajad nimetavadki õigeusu teoloogiat kirikuisade teoloogiaks. Üks lugu räägib, et üks Athose mäe munk oli oma külalise vastu võtnud sõnadega, tere tulemast, meil on siin ikka veel 4. sajand. Ja selles on oma tõde, sest õigeusus nähakse minevikku voolamas pidevalt tuleviku poole ning sellisena elama olevikus. Et minevik, olevik ja tulevik on tervikuks liitunud ja tajutakse sellist selget järjepidevust apostlite, märtrite, pühade isade ja kirikukogude kirikuga. Ja see arusaam traditsioonist ja pärimusest on dünaamiline. See ei ole mitte traditsioon ei ole minevikus kinnitatu formaalne kordamine, vaid see on kristliku sõnumi aktiivne taaskogemine olevikus. Ainus tõeline pärimus on elav ja loov ja sünnib inimese vabaduse ja püha vaimu armu liidus. Florovski on öelnud, et pärimus on vaimu tunnistus. Vaimu lakkamatu ilmutus ja hea sõnumi kuulutamine. Et seda omaks võtta ja mõista, et seda pärimust mõista, peame elama kirikus, peame saama teadlikuks issanda armu kinkivast ligiolust kirikus ja peame tundma pühavaimu hingust selles. Et pärimus on pidev vaimu ligiolu, mitte üksnes sõnade mäletamine. Ja õigeusklikud või ütleme niimoodi, et õigeusu kirik või siis jah, tänab või õigeusklikud on nagu ütleme suure päranduse saajad ja kaitsjad ja nad peaksid siis pidama ja peavad enda kohuseks seda rikkumatuna tulevastele põlvedele edasi anda. Nüüd nende, ütleme, usu tõded kinnituseks ja need usu tõed on ka ajas muutuvad ja on täiesti võimalik, et luuakse uusi usu tõdesid või neid doktriine, ütleme. Aga
Nende peamiseks mõtteks on näidata teed Jumala poole ning seega on neil selgelt kogemuslik ja praktiline toon, mille kõrgeim siht on inimese osadus Jumalaga. Ja teoloogia ja praktilise elu lahutamatuse tõttu on mõistetav, miks on läbi aegade peetud autentse teoloogia peamiseks allikaks just kloostri elu. Autentsest teoloogiast räägitakse kui palvetamisest tões. Teoloog on see, kes oskab palvetada. Ja see, kes palvetab tões ja vaimus, ongi just selle tegevuse läbi teoloog. Et tõeline teoloogia on palve elu väljendus. Üks küsimus, kui tohib. Et millest palve siis nagu väljendub? Et kas see on nagu see nii-öelda rituaal või siis on see, mida sa igapäev kogu aeg teed oma mõtetes? Ehk siis tahad midagi paremat, te loodad kellegi eest ja nii edasi. Ehk siis kui see nii oleks, siis oleks ju kõik selles mõttes teoloogid. Võib-olla palvel, eks ole, on noh, palju. Erinevad vormid selles mõttes. Jah, noh, isegi ka erinevad tasandid. Et see, noh, võib-olla kõige lihtsam on oma nii-öelda selle elu ja tegevuse kooskõlastamine Jumalaga või millegi, noh, palumine, et noh, kutsumine või noh, jällegi kiriku isad ütlevad, et palve tähendab iga oma liigutuse, iga oma pilgu, iga oma hinge tõmbe, ammugi siis iga mõtte või südame liigutuse niisugune noh, ühendamine Jumalale või sidumine sellega. Isegi öeldakse, et inimene ilma palveta nagu polegi õige inimene. Et inimene on ilma selleta noh, rohkem langenud võib-olla noh, loomakese või taimekese tasemele, et niisugune vegetatiivne või rohkem füüsiline olemine. Et inimeses teeb inimese tema jumalikus ja ütleme see niisugune palve võib nimetada siis selliseks noh, eluks koos Jumalaga. Et see on olulisem kui kõik meie mis tahes muud. Meil oli siin see esmaabi kursus, eks ju, et kuna on inimene juba noh, mingisugused elutähtsad funktsioonid lakanud. Et tegelikult on see kõige elutähtsam funktsioon. Et ilma selleta on see niisugune noh, küll lõkerdame või askeldame või millegi eest kirglikult võitlemine, aga tegelikult oleme koomas. Üks asja on see, et sa ainult mõtled, teine asja on see, et sa tegutsed. Ja see on loogiline tegelikult. Mitte lihtsalt tegutseda, vaid see, et sa kiirgad seda palvet sellist välja. Ükskõik mille pärast või mille eest, sest ma siis palvet. Enne selles mõttes ju, see on umbes sama, et sa näed kedagi, kellel ei ole kõige parem olla. Ja sa mõtled, et palveks olla parem,
ja juba sellega sa näitad, kui sa naeratud talle nii-öelda, et see oleks siis see nii-öelda näide siin. No loeb ka mõte, see, et sa juba mõtlesid, see juba oli väga-väga-väga suur tegu ja sellepärast näiteks jällegi hommikul trepist üles tulles, rohkem aega kui lihtiga tulles, kas see üks mõte mõelda laste peale, kelle juurde tuleb, sellega on tegelikult juba see kooliga nii-öelda tehtud. Et lihtsalt noh, muu järgneb. Ja oota, mis ma tahtsin, et aha, et võt, kui oli juttu, et see võitluse pool, et noh, paratamatult, mida edasi seda raskemaks. Et siis jälle kloostri traditsioon õpetab sellist südamepalvet. On selline hesuhastlik traditsioon, et kõige lihtsamad sõnad selleks on kas lihtsalt issand halaste või issand aita või kõige püha jumalasõnita päästa meid või noh, kõige klassikalisem on, et mis sisaldab nii usutunnistust kui siis sellist enese nagu õiget positsioneerimist, et issand Jeesus Kristus Jumala poeg heida armu meie peale või minu patuse peale. Ja selleks peab inimese tähelepanu minema tema keskmesse, tema südamesse ja see tegelikult sellega inimene nagu läheb ka kõikide nende igasuguste nii-öelda kire, noh, et loomuse kiusad ehk kired, et sageli ongi mõtte kujul inimesel tulevad mingid mõtted, et oo keegi, noh, hinnangud kellegi kohta või et see laps on selline või see inimene, et midagi sellist. Et siis kui hoida see oma meel, see sama parandatud meel või suuna muutnud meel selle niisuguse metanoia kaudu enda südames, siis see on nagu ühte sellisesse rahu koopasse minek, kuhu tegelikult ei pääse see ligi. Et lihtsalt me oleme harjunud elama nii väliselt lootma millegi muu peale. Et sellepärast, et iga inimene kannab ise enda sees seda sama Jumala kohalolu. Ja lihtsalt sinna ette ehk enda südamesse alandumine. Teeb inimese, noh, nagu kaitseb teda rohkem. Ja ta tegelikult on võimeline siis kandma neid noh, vilju. Just nimelt, et see on mingis mõttes selline metafüüsiline mehanism, aga see esimene liigutus peab olema oma selle niisuguse tähelepanu ja meele alandumine. No, et kõik nagu kordab ikkagi seda sama liikumist. Ma ei tea, kas see oli. Jah, okei. Selles mõttes, et taaskord mõtlemisainet. Aga nii tore, et sa küsisid. See ei jõua kohale sellise. Oi, no sest ma kordan seda endale, et see jõuaks kohale. Ei, tegelikult on nüüd hea sellised lihtsalt. Et selles mõttes need küsimused on meie kõigi küsimused. No, ma võin siin ühe, see Florovski on öelnud, et palve tõeliseks sihiks on laskuda vestlusse Jumalaga. Ja muidugi jah, see vestlus ei ole ju ainult nagu sõnaline, verbaalne. Noh, see on nagu selline ühinemine, eks ole? Et osa saamine, et ütleme selle olemus ühtsus, noh, ütleme, see on otse sõnu osa saamine, osaks olemine ja ühtsus. Mm-hmm. Ja noh, seda siis ütleme, noh, liturgilises elus nii-öelda armulaval käimine on üheselt. Mm-hmm.
et üldse ja kõik see ütleme kiriku õpetus ja palve, teoloogia ja vaimsus, moraal, jumala teenistused ja kunst, need moodustavad ühe integraalse orgaanilise terviku. Õpetust ei ole võimalik mõista seda palvetamata, nii samuti peab seda ka elama. Liturgias öeldakse enne usutunnistust, armastagem üksteist, et ühel meelel võiksime tunnistada isa, poega ja püha vaimu olemuselt üht ja jagamatud kolmainust. Et siin sisaldub ka see suhtumine, et kui me ei armasta üksteist, ei saa me armastada Jumalat ja kui me ei armasta Jumalat, ei saa me tõeliselt usku tunnistada ega siseneda pärimuse sisemisse vaimu, kuna ei ole teist teed Jumalat tunda peale tema armastamise. Teoloogiline antropoloogia siis uurib inimest Jumala kohalolu kontekstis. Nagu öeldud, inimese käsitus õigeusus toetub loomisloole, mis ütleb, et inimene on loodud Jumala näo järgi. Ja Jumal ütles, tehkem inimesed oma näo järgi meie sarnaseks. Ma kasutan paralleelselt ja sama tähenduslikena väljendeid näo järgi ja kuju järgi. Ja Matroona ütles palge järgi, et tegelikult see on see sama. Et me otsime vastust küsimusele, mis on ja kuidas ilmneb inimeses Jumala näolisus, Jumala kuju ja sarnasuse järgi olemine. Et käsitus inimesest kui Jumala kuju järgi loodust ei ole mitte ainult kirikuisade inimese käsituses kesksel kohal, vaid üldse nende teoloogias. Mõistes inimest Jumala loominguna kinnitatakse, et kõik, mis inimene on, on Jumalalt. Nii ei saagi inimesest rääkida teisiti kui Jumala kohalolu kontekstis ning sealt edasi Jumala ja inimese suhte kontekstis. Kristliku inimese käsituse esimeseks ja peamiseks väiteks on, et inimene on loodud suhteks Jumalaga. Ja isa Sofroni sõnul veelgi enam, inimene ongi alati suhtes Jumalaga, sest ilma Jumalate inimest ei eksisteeriks. Varase kiriku arusaama kohaselt ei olnud ka lunastus ainuüksi ristitute päralt. Näiteks Püha Justiinus on öelnud, et Kristus on Jumala esmasündinu. Ma muidugi ei tea, eks ole. Kristus on Jumala esmasündinu, tema loogos, kelles kõigil inimestel on osa. See on see, mida me oleme õppinud ja millest me anname tunnistust. Kõik, kes on elanud kooskõlas loogosega, on kristlased, isegi kui neid on peetud ateistideks, nii nagu kreeklaste hulgas Sokrates, Herakliitus ja teised. Selline. Nii, aga nüüd kui tulla selle eristuse juurde kuju järgi ja sarnasuse järgi, et inimene on loodud Jumala kuju järgi tema sarnaseks või täpsemini tema sarnasuse järgi, siis üldiselt peavad kirikuisad kuju järgi olemise all silmas seda, mis on inimesele kaasa antud. Ja sellest on juttu tegelikult päris põhjalikult selles raamatus ka selles meie kooli raamatus. Et ja eriti siis näiteks mõistust ja vabatahet. Et selle antusega saab inimene püüelda sarnasuse järgi olemise poole, mida kirjeldatakse enamasti kui Jumala tunnetamist ja osadust temaga, kõigi vooruste aktualiseerimist ja igavest elu ja veel palju muud. Ja Jumala kuju järgi olemine on ka see, mis inimest eristab loomast. Jumala kuju järgi olev inimene võib saavutada tema sarnasuse. Sarnasus on aga üheaegselt nii kohtumine kui jagamine. Siin on see arusaam energiatest, voorustest, mis saavad ühisosaks Jumala ja inimese vahel.
Ja ka see kuju järgi olek, ütleme, et kui ta kahtlemata toob kaasa mõistuslikkuse ja vabaduse ja veel muud, siis ta ei piirdu ainult nendega, vaid väljendab pigem seda, mis teeb võimalikuks inimese suhte Jumalaga ja tema armastuse Jumala vastu. Siis Jumala sarnasus, mille poole inimene püüdleb, on ka dünaamiline. Siin on kreekakeelne mõiste homoiosis, mis viitab just protsessile, mitte seisundile. See Jumala sarnasus viitab sellisele sugulusele Jumalaga, mis teeb võimalikuks osaduse temaga. Ja inimese ja Jumala vahel on sarnasus, mis võimaldab inimesel Jumalat näha ja tunda. See on üks antiikfilosoofiast pärit printsiip. Et vaid sarnane tunneb sarnast, et midagi tundma õppida tähendab leida üles sugulus. Midagi ära tunda tähendab olla tema sarnane. Ja igal juhul sisaldub siis aru saamas inimese Jumala sarnasusest nii inimese võime ja potentsiaal kui kutsumus ja siht. Ja isasofrooni toob selle protsessi kirjeldamiseks sisse hüpostaasi mõiste ja kannatuse, millest ka juba oli juttu. Hüpostaas isiksus või isik. Et isasofrooni sõnul alguses loob Jumal meie vaimu kui puhta potentsiaali. Sündinud puhta potentsiaalina peab vaim loomuse aktualiseerima hüpostaasina. Me peame kasvama. Ja see kasvamine on seotud ka valu ja kannatusega. Ja isasofrooni teoloogiliseks printsiibiks üheks oli siis ka just selle jumaliku ja inimliku eksistentsi nagu selline vastavus või ühismõõdulisus, ühtivus. See rõhutab võrdsus. Jah. Võrdseks. Ja kannatust nägi isasofrooni askeetlikus arengus vajaliku etappina, öeldes, et jumalik arm tuleb ainult hinge, mis on kannatanud. Loomisloole tuginedes siis inimene erineb muust loodust olemuslikult. Enne inimese loomist jumal peab just kui aru, et jumal ütles tehkem inimesed. Ning ta loob inimese teisiti kui kõik muu, ehk siis ta lõi inimese oma näo järgi. See tähendab, et see, kes inimene on, peegeldab muust loodust erineval viisil midagi sellest, mis Jumal on. Andrew Laus, kes ka käis meil esinemas või rääkimas siin, on öelnud, et kui muu loodu on lõpetatud, siis inimese loomine jäi inimese enda lõpetada. Ta isegi ütles, et Kristuse ristil öeldud sõnu, see on lõpetatud, võib tõlgendada, kui inimese loomine on lõpetatud. Siis klassikalisest filosoofiast on pärit idee ja kirikuisad on võtnud üle selle mõiste või, ja arendanud seda, et inimene on mikrokosmos, loodud maailma koondpilt. Inimene on unikaalne loodu, kuna ta on nii vaimne kui ka füüsiline. Ning see ka nende kahe taeva ja maa ühendaja, mis on üks Jumala kuju järgi olemise olulisi ülesandeid. Ühendada, olla see ühendaja, ühendada paradiis ja maa, materiaalne ja immateriaalne maailm ja lõpuks ka loodu ja mitte loodu. Inimeseks olemise preesterlik kutsumus on anda kogu loodu üle Jumalale ning tuua loodule Jumala õnnistus. Inimese kutsumus on olla mikrokosmos, sild ja kohtumispunkt kogu loodu jaoks. Siin on veel üks huvitav seos sõnadega, inglise keeles comprehend, mõistma, tuleb ladinakeelsest sõnast comprehendere.
et inimkond on kutsutud mõistma maailma, aga see komprehendere tähendab võtma kokku, ühendama, sisaldama. Et inimene peab mõistma maailma mõistuse ja armastuse kaudu, et väljendada kummardust ja austust, mida universum salaja avaldab, ning et jätta oma enese märk maailmale, nimetada kõik olendid, nii nagu on öeldud loomisloos. Ja inimest on koguni nimetatud mikroteoseks, mikrojumalaks. Isa Saharovi sõnul tähendab see mikroteos näiteks isa Sofrooni teoloogias seda, et inimene on jumalaga täielikus osaduses loomata energiate kaudu ja ta pärib jumaliku olemislaadi täielikult. Ja selle valgel on muuhulgas ka hästi mõistetav, miks õigusus on arusaam inimese patususest alati esiplaanil. See hamartia kreeka keeles pat tähendab ka nagu mitte küündima, märgist mööda laskma, et see eesmärk, milleni inimene ei küüni, mis tähendabki seda, et ta on patune, kuid milleks ta on loodud, on nagu üli kõrge. Et siis inimene tunneb seda küündimatust. Lääne kristlus on võib-olla sageli võrdsustanud Jumala kuju intellekti või hingega, aga õigus või esindajate hulgas on neidki, kes näevad ka keha ühes hingega ja vaimuga Jumala kujuna. Et just keha muudab, võib näha nii, et muudab inimese mikrokosmoseks, kogu loodud hõlmavaks. Ja aga on ka öeldud, et inimese keha on nimetatud Jumala kujuks, hinge kujuks. Nüüd inimene on, eelnevalt mõtlesin, et inimene on unikaalne. Nüüd just väga palju ikkagi räägitakse sellest, et inimene on mõistuslik, homo sapiens, mõtlev ja ratsionaalne. Isa Sofrooni sõnul januneb inimese vaim täieliku integraalse teadmise järele, viimselt aga teadmise järele olemise algallika kohta. Vabandus, kui on palju mingid võõrsõnu sees. Jumal ise oma ilmumises on ligipääs sellele kõrgemale teadmisele tema enese kohta. Inimese mõistus üksi selleni ei pääse. Ja seda mõistuslikust mõistetakse väga avaralt ja jällegi selles nähakse seda suhestatust Jumalaga. Andrew Louth viitab pühale Athanasiusele, kelle sõnul saab inimene osa Jumala sõna enese väest. Et see on midagi enamat kui vaid ratsionaalsus. Et, kui lähtuda mõistest loogos, siis kreekakeelne loogikus, mida ka tõlgitakse ratsionaalseks mõistuslikuks, eks ole, tuleneb loogosest. Ja selle tähendusväli on ju väga lai. Sõna, mõistus, tähendus, printsiip, põhjus. Ja see loogikos, see algtähendus viitab just loogosest osavõtmisele, suhtele. Ja see loogikos olemine on kirikuisade käsitluses lisaks ratsionaalsuselega võime tunda ära ning anda edasi tähendusi, võime suhelda teine teise ja Jumalaga ning jällegi viimselt see teatud kokkupuute punkt ja sugulus Jumalaga, mis teeb tema tunnetamise üldse võimalikuks. Ja selles loogikos olemises, selles ratsionaalses olemises on siis endasse suhe sõna Kristuse kaudu, mis aktualiseerub, kui saavutatakse Jumala sarnasuse järgi olemine. Mõistuslikus on seotud ka loovusega. See on võimaldanud inimesel luua kõike kultuure, teadust, majandust, poliitikat. Ja siin ilmneb selgelt ka inimese vabadus, võimalus kasutada antud Jumala kuju järgi olemist nii heaks kui kurjaks.
ja vabaduse sisuks peaks olema Jumala loovas tegevuses osalemine. Isa Sofroni sõnul, kui meie sihiks on pühitsetud igavik, mis olemuslikult kuulub vaid Jumalale, siis iga meie tegu, iga meie loov tegevus peab tingimata sündima mitte temast lahus, vaid koos temaga ja temas. Inimesel on antud loovus, et ta võiks vahetult osaleda Jumala loovas tegevuses. Mitte ka selleks, et ta looks oma enese reaalsuse, mis jätab Jumala välja ja püüab panna inimesed tema asemele. Nii võib mõista ka Eedeni aias toime pandud pattu. Mul on nüüd üks osa natuke sellest hinge struktuurist, mis ka pärineb antiikast. Kas ma räägin sellest ka? Et õigeusu inimese käsituses võib näha paraleele antiik autorite arusaamadega inimhingest. Kirikuisad, nagu ka Platon, räägivad hinge kolmetisest struktuurist. Ent rõhk on inimese vaimse tegevuse, need eri aspektid omavahelisel harmoonial. Selle harmoonia saavutamisel ja seda mitte üksnes mõistusabil. Harmoonia ideaal teostub elades harmoonias Jumalaga. Kõrgeim aspekt inimese hingest on nuus või kuidas seda hääldatakse nuus. Ja. Mõistus, meel, aga see on selline jällegi huvitav mõiste, et see ei võrdu nagu mõtleva ajuga. Et see hõlvab ka kõlbelist arusaamist, kaalumist, vaba tahet. See nuus, see meel võtab vastu ja analüüsib meeltega kogetavat, kuid jällegi selle kõrgeim funktsioon on tunnetada vaimset reaalsust. Inimesi nende vaimses tegelikkuses, ingleid ja viimselt ka Jumalat. Ja kirikuisade õpetuses on just see nuus Jumala kuju järgi oleva asupaik. Langenud olekus on inimene kaotanud teadlikkuse oma võimest tunnetada vaimset reaalsust. Ja õigeusu vaimse traditsiooni sihiks on juhatada inimesi nende võimete puhastamise eluaegse protsessi juures. Ühesõnaga, need võimed, et tunnetada seda vaimset reaalsust, nende võimete puhastumine on eesmärgiks, et inimene võiks tunda ja armastada Jumalat ja oma ligimest. On öeldud, et nimetatud protsessi tulemusel võib hakata inimene nägema jumalikku valgust, pühakute ja kaasinimeste palgeil. Et koguduse liikmeid või lihtsalt inimesi tänavalt võib ta näha kui elavaid ikoone. Ideaalis peaks siis see inimese nuus, see meel, panema tähele ja võtma vastu Jumala tahet ning valitsema hinge mitte ratsionaalsete omaduste, instinktiivsete ja emotsionaalsete impulsside üle. Ja need viimased võetakse kokku peamiselt kahe mõistega, epitümia ja tüümos. No, iha ja tüümos on sageli meelepaha tähenduses. Või selline paha meele tähenduses, aga need omadused on tegelikult neutraalsed. Neid saab suunata nii hea kui halva poole. Ütleme, iha on jõud, mis suunab inimest asjade või inimeste poole. No, see epitümia. Ja tõmbab neid enda poole ja tüümas vastupidi on see, mis lükkab eemale. Ning asetab nii teistele kui iseenda impulsidele piire. Et ihale võib kergesti anda vale suuna, kui see on liikselt fokusseeritud materiaalsele, kuid samas on see ka vajalik jõud armastuses inimeste ja Jumala vastu. No, see iha, ma ei tea, eesti keeles ta kõlab nii halvasti, aga kirg. Ja. Kirg. Jah, et kuidas seda nagu mõista, et põhimõtteliselt need on nagu neutraalsed jõud inimeses või jah, neutraalsed... Tahe. Seda on ka midagi muud, aga samas jällegi. No jah, väiksemad tahtmised või.
Aga siis see tüümos või mis on nagu sageli kuidagi seostatakse sellise nagu paha meelega, et see mängib olulist rolli impulsside kontrollimisel ning sellistes voorustes nagu vastupidavus, julgus, enesedistsipliin, õigluse eest seismine ja kurjast ära ütlemine. Et see on hinge jõud ja tugevus, mis haigena muutub vihaks. Epithymia on aga iha, mis haigena muutub ahnuseks. Viha ja ahnus on aga võimsad kired, noh, siin just nagu negatiivses mõttes, energiat, mis tuleb ületada, transformeerida. Ja ka eros tuleb transformeerida innustuseks kohtuda, luua isiklik suhe. Ja kui kirjeldatud hinge jõududel lastakse inimest valitseda, noh, siis nad muutuvad negatiivseteks. Aga instinktid ja emotsioonid ei ole olemuslikult patused. Harmoonias Jumala ja mõistusega transformeeruvad need voorusteks, iseloomu ülevuseks, kuna voorused on oma algupäralt jumalikud energiad, mida Jumal inimestega jagab oma armu läbi. Vaid langenud seisundis on inimese sisemised jõud ja impulsid sageli omavahel vastuolus ning püüavad juhtida inimest eri suundadesse. See kirgede ületamine ja voorustes kasvamine on olnud läbi aegade väga oluline teema. Õigusu inimese käsituses on oluline roll ka südamel. Et, ja sellest sa just rääkisid ka, et Jumalaga harmoonias elava inimese nii ihu kui hinge ja kõigi tema hinge jõudude ja impulsside kese on süda. Ja mõned autorid peavadki selle nuusial silmas sellist, noh, nad ütlevadki noeetilist, sellist nagu tunnetavat või mõistuslikku või energiat südame piirkonnas. Et keegi on öelnud, et see sama palvetab südames lakkamata mõistuses, aga lahendab näiteks matemaatika ülesannet. Eks see on nagu saladus ka see inimene lõpuks ju. Isa Sofroni tuunitab tegelikult mõistuse ja südame kooskõla, leides, et me peame iga oma tundi kasutama teadmise omandamiseks Jumala kohta. Et kui õndsus meie südames kombineerub mõistuse valgusega, siis ja ainult siis me hakkame lähenema täiusele. Aga vabadusest, et inimene, vabadus on väga oluline. Sellel on õigeusu inimese käsituses nagu keskne koht, kuna Jumal ise on absoluutselt vaba. Nagu öeldud, tähendab see Jumala kuju järgi olemine siis vabadust. Ja seal kas vabadust valida, kuidas inimene neid omadusi talle kasutab, mis talle antud on, neid omadusi kasutab. Jumala kuju järgi olemist on võrreldud peegliga inimese olemuse keskmes. Kui inimene pöörab selle Jumala poole, siis täitub ta valgusega, aga kui ta pööras selle ära Jumalast, siis täitus ta pimedusega. Et sellest kõneleb inimese langemise lugu. Vabadus teeb võimalikuks autentse armastuse ja tõelised suhted. Kus pole vabadust, seal ei saa olla armastust. Isa Sofroni ütleb, et Jumala igavene plaan on olnud inimese osalemine tema olemises, olles tema sarnane kõiges. Ja selle plaani olemus ise välistab nagu vähimagi võimaluse sunniks või ettemääratuseks. Jumal ei tee inimesega midagi ilma inimese koos tööta. Ta on hästi huvitavalt öeldud, et Jumal lõi inimese oma näo järgi, Isa Sofroni on seda öelnud, ja ta asetas inimese enese ette nii, et inimene oli talle endalegi kui fakt, kui daatum, mitte kui tema tegu ja temale täielikult alluv. Et inimene on selliselt vaba, on inimese ja Jumala suhted rajatud vabaduse printsiibile. Mm.
ja Jumala vabadus toetab inimese vabadust. Inimese vabadus on kutsutud koostööle jumaliku vabadusega. Inimene ei pea valima vabaduse ja Jumala suveräänsuse vahel, vaid inimese vabadus väljendab Jumala au. Vaare järgi ei ole, Kallistos Vaare järgi ei ole õigusus ka ühtegi doktriini Jumala armust, ehk Jumala tegevast armastusest, mis võiks tunduda tõkestavat inimese vabadust. Et kirjeldada Jumala armu ja inimese vabaduse suhet, kasutatakse mõistet koostöö või sünergia, synergeia. Esimese Korintuse kirjas näiteks, me oleme Jumala kaastöölised, ongi see synergoi. Et jõuda täieliku kaasluseni Jumalaga on vaja Jumala abi, kuid inimesel on selles oma osa. Selleks on vaja kahe ebavõrdse, kuid võrdselt vajaliku jõu, jumaliku armu ja inimese vabaduse koostööd. Arm on Vaare järgi mõistetav Jumala tegeva armastusena. See tähendab armastust, mis nõuab taga andeks andmist, vabastust ja terviklikkust. Heita armu tähendab aga tunnistada inimene vabaks süüst, millest ta end ise puhastada ei saa, vabastada ta võlgadest, mida ta maksta ei suuda, parandada ta haigustest, mille vastu ta ilma abita rohtu ei leia. Isa Sofrooni järgi on inimestel vabadus valida, kas keelduda Jumalast, mis ongi tegelikult nagu patu olemus, või saada Jumala poegadeks. Kuna inimene on loodud Jumala sarnasuse järgi, siis igatseb inimene Isa Sofrooni sõnul loomu poolest jumaliku täiust, mis on isas. Et teda järgides ei alistu inimene mingile välise jõudiktaadile, vaid järgib lihtsalt oma sisemist impulssi olla tema täiuslikkuse sarnane. Sellest ka oli juttu. Ja veel, mulle väga meeldis see mõte, et Jumala käsud, mis on evangeeliumis kokku võetud ühte, armasta issandat oma Jumalat kogu oma südamega ja kogu oma hingega ja kogu oma mõistusega ja kogu oma jõuga. Ja teine armastama ligimest nagu ise ennast, et see ei ole mitte eetiline standard, vaid jumalik elu ise. Et Jumal ilmutab end selles käsus sellisena, nagu tema on, ning inimene võib olla kindel, et temalt ei oodata midagi, mis oleks Jumalale endale võõras. Seega on ka käsusõnad kokkupuute punktiks nii inimese enda kui jumaliku olemise vahel. Needki on jagamine ja kohtumine. Ja ainult kasutades oma võimet vabalt valida, saab inimene autentselt inimeseks. Iga inimene on eesmärk ise eneses, mitte vahend mingi eesmärgi saavutamiseks. Mul on natukene sellest sobornostist ka juttu, aga võib-olla ma just mõtlen. Kogulikkus. Kas ma räägin sellest ka? Natukene. Jah, kogulikkus. Perekonna iga koos. Sobornost on tuletatud sõnast, ja see tähendab kogulikus, see on tuletatud sõnast, mida kasutati alates 15. sajandist slaavi usutunnistuses katoolse vastena, varasema katoliceski asemel. Ja ühesnaga see tähendus, tähendab seda tehes lähtuti tõenäoliselt, ma olen nii ammu kreeka keelt õppinud, ma ei mäleta rõhkusid, ma ütlesin, katoolon, mis tähendab tervikuna võetav, kokku kogutud, sobrat kokku koguma. Ja ka kreeka sinod on kokku tulemine, kogunemine, mille vasteks on ka sobor. See nagu ühendab, see sobornost ühendab endas mitmeid mõisteid tegelikult.
Ja sellest on juttu ka selles raamatus tegelikult, sealt võib lugeda täpsemalt selle mõiste kohta, aga see mõiste on nagu väga kaalukaks saanud ja selles sisaldub õigeusu nagu kiriku ühtsuse käsitus, mis kirjeldab kogukonna tõelist olemust ning nagu üldse kogu inimkogukonna põhiolemust, milles on koos nii ühtsus kui vabadus. Ühtsus on vaba liit, uskujate vaba liit ja kirikus, nad leiavad oma tõelise vabaduse. Et vahejoon inimkogukonna ja kirikukoguduse vahel küll on, kuid viimselt on see Andrew Lauthi sõnul kunstlik, sest Kristuses ja kirikus leiavad inimesed just oma tõelise inimlikkuse. Et tegelikult see on nagu laiendatav kogu inimkogukonnale või inimkooslustele. See ühtsuse ja vabaduse selline kogulikkus. No, isa Sofroni näiteks rõhutab ja millest jällegi oli ka juttu, et isiklik kogemus üksi ei ole teekonnal Jumala tunnetamise poole piisavalt usaldusväärne allikas, võib osutuda ohtlikuks, kui ei küsita nõu nendelt, kellel on rohkem kogemust, et teha vahet fantaasia ja jumaliku armu vahel. Kiriku kogemus on lihtsalt mõõtmatult rikkam ja sügavam kui üksikisiku oma. Aga no, mul ei olegi sellest pornostist väga pikalt, aga ütleme vabaduse kontekstis lihtsalt ei ole võimalik nagu vastandada indiviidi kiriku autoriteedile või vastandada oma vabadust kiriku autoriteedile. Ega ka no, selle Berdjajevi järgi ka mitte allutada oma vabadust sellele, sest kirik ei ole nagu mina väline. Vaid see sopornost on minus ja mina sopornostis. Et ei ole vastuolu indiviidi ja kirikliku sellise kollektivismi vahel. Et indiviid, kes asub seespool kirikliku kollektivismi või seda kogu, ta ei tunne välist autoriteeti, et see autoriteet oleks väline. Tähendab, ta ühinebki selle kaudu, et ta tunneb ühisust. Jah, jah. Et seda... No, see on nagu nii-öelda kogu looduga, et see üks Aadam, see kogemus ka sünnib inimese enda sees ja kui ta no, on nii-öelda väljaspool siis, kui ta seda ei koge. No, siin on näiteks selline tore mõte, et kollektiivne on personaalse dimensioon. Ma mõtlen, see vist ongi see, et see on kogemus ja siis... Ja. Nii. Siis mul on kolm ainu kuju järgi loodud inimesest, aga sellest meil oli täna juttu, et võin midagi natukene veel... Et no kuna räägitakse siis Jumala loomusest, isikutest või isiksustest ja energiatest ja samal moel võib rääkida inimese loomusest, isikust või isiksusest ja energiatest. Inimese loomus on see, mis on kõigile inimestele ühine. Kõik on Jumala kuju järgi loodud ning võimelised Jumala abiga muidugi liikuma Jumala sarnasuse poole. Kõik inimesed on aga ka unikaalsed isiksused ning seetõttu kutsutud looma armastavaid suhteid omavahel ja Jumalaga. Isiksusena saavad kõik erinevateks ning on vabad. Inimestel on ka energiad ehk aktiivsused. Jah. Ja seda ma ütlesin, et inimene on kutsutud omandama ja arendama endas voorusi, mis saavad energiateks, mida Jumal jagab inimesega. Sel moel osaleb inimene Jumala energiates ja tegutseb koos temaga. Mm.
kuna Jumala olemine tähendab osaduses olevaid isikuid, isiksusi, siis peab ka inimese personaalsust või seda sama personhood. Siin tuleb veel üks mõiste sisse, aga no, see ei ole, ma arvan, nii oluline. Personaalsust defineerima läbi suhete ja osaduse. Et inimesed realiseerivad end isiksustena tõeliselt vaid siis, kui nad kujustavad, armastavad seda perihoreetilist osadust kolmainu isikute vahel. Ehk siis kui nad, jah, et seal on see sarnasus. Inimesed realiseerivad end isiksusena siis, kui inimeste vahelistes suhetes no, hakkab looma see sarnasus, nagu on Jumala kolmainu isikute vahel. On see õige? No, nii võib öelda. Ja see perihoore siis, see on siis vastastikune läbipõimumine, vastastiku üksteise täitmine. Ma ise mõtlesin enne, sa küsisid Silja ka selle kohta, selle minu arust. Kas see ei seostu ka mõttega, et kandke üksteise koormaid, see läbipõimumine? No isa Toomas seletab seda, et kandke üksteise koormaid tähendab, et noh, niimoodi argikeeli, et kannatage üksteist välja. Et taluge üksteise sellist ebatäiuslikust kirgi eksimusi, et nende alla minna. Et see tähendab kandke üksteise koormaid, et noh, taluge üksteist ja see juba omakorda on võimalik siis, kui palvetatakse üksteise eest. Et või isad õpetavad, et kui sa oled kellegi eest palvetanud nii, et sa asetad ennast temast alavaks, siis tekib selline mõiste, mida eesti keeles no, saab ka väärite mõiste, on see kaastunne. No, kaastunne eesti keeles on just kui natuke halendsus või midagi. Seest, et ma tunnen sulle kaasa, aga see nähtus võt ongi see sama, et ma tunnen seda sama või noh, pigem see empaatiale sarnane, et ma tunnen sinuga seotust, ma tunnen, et ma sõltun sinust, et kui ma mõistan, kui sinul läheb halvasti, siis ma tegelikult hukkun ise. Ja et kui ma sind mõistan kuidagi hukka või süüdistan, siis tegelikult langen ma ise. Et see on nagu selle seose või üksteisest läbi põimumise no, see niisugune reaalne tunnetus, mis ikkagi on alati seotud valuga. Valuga, mida sellisel viisil ehk Kristuse kombel nagu võtad enda peale. Mis no, tähendab siis see Kristuse moodi olemine. Nagu me juba kuulsime või nagu me kõik teame väga hästi, elame me kõik langenud olekus. Ent inimene jääb siiski vabaks, ehkki praegustes oludes on tal palju kergem valida kurja ning raskem valida head. Ja langenud olekus on inimese ülesanne pöörduda tagasi Jumala poole ja saavutada Jumala abiga, palvetades ja püüeldes olek, milleks ta oli loodud. Ütleme, Moosese raamatu lugu inimese langusest. Selle eesmärgiks on mõista inimest siin ja praegu suhtes Jumala ja looduga. Lugu paradiisist räägib sellest, missugune inimese elu oli mõeldud olema ja mida inimene võib loota. Lugu patulangusest räägib sellest, kuidas inimene eksis ja missuguseks on inimese elu muutunud. Ja Aadam esindab iga inimest. Nii, no, paljud pühakud, kõik tõenäoliselt on end samastanud Aadamaga. Võib öelda, et Jumala kuju järgi olemine, see antus on inimeses tuhmunud, kuid mitte hävinud.
ja samuti piirab patt inimese vabadust. Õigeusumatuse teenistusel lauldakse, ma olen sinu väljendamatu au kuju, ehkki minu peal on patu haavad. Õigeusus ei ole tähelepanu all inimese seisund või surematus enne langust. Ja mõned väidavad, et sellist seisundit ei olegi, et esimesed inimesed langesid nii-öelda ilmale tulles. Näiteks püha Maksiimus usutunnistaja. Et inimesed on olnud just kui pooleli olevat tööd, nagu lapsed, kes asusid millegi kallale varem, kui oli ette nähtud. Et see esimeste inimeste täiuslikkus oli selline nii-öelda potentsiaalne täiuslikkus, vastsündinu täiuslikkus. Ja ütleme, Lääne kirikus on seda mõistetud võib-olla natuke erinevalt. Ja kui kirikuisad räägivad taastamisest, siis selle languseelse seisundi taastamisest, siis ei mõtle nad ajaloolise languseelse täiusliku seisundi taastamist, vaid nagu Jumala tõelise kavatsuse taastamist inimkonna jaoks, selle täiusliku vabaduse ja armastuse realiseerumist. Õigeusus nähakse langenud inimkonda võib-olla veidi heledamates toonides kui näiteks Augustiinus või Kalvinistid, kuid ollakse sellegi poolest veendunud, et pärast langust ei suuda inimene enam täita oma kutsumust niisama saavutada Jumala sarnasust ja osadust Jumalaga. Et selleks on vaja seda lunastust. Lunastust mõistetakse nii teoosisena, mis on siis see jumalikustumine, osadusena, mõistmise valgustumisena kui vabadusena vangistusest. Ja see saavutatakse läbi Kristuse inkarnatsiooni, läbi tema jumalik inimlikkuse, ja täpselt see, mis sa rääkisid, läbi tema õpetuse, läbi tema ohvri ja ristisurma, läbi kiriku ja kõik see on nagu üks tervik. Ja selle keskpunkt on Kristus. Aga samuti püüavad kirikuisad mõista Kristuse isikut selleks, et mõista, mis on inimese lunastus. Teistpidi ka. Õigeusu arusaama järgi tõi Kristus küll ohvri, milleks inimesed ei ole suutelised, kuid seda ei saa mingil juhul käsitleda kui isa nõutud ohvrit. Jeesus ristil ilmutab meile Jumalat, kes loob maailma ning kes on see juures vägivalda langenud maailmas nii tegev, et on selle ohvriks, olles solidaarne kõikidega, kes kannatavad. Lunastus seisneb selles, mida Kristuse kannatuse ja surma läbi ilmutati. Selle lunastava ja võiduka ohvri läbi asetas Jeesus Jumala sarnaseks muutumise taas inimeste käeulatusse. Kui oli ähmastunud inimese võime suhelda Jumalaga, ja ma olen teinud ise kokkuvõtte, nii et ma ei tea, kas see on praegu õige, siis Kristuse kui inimesega suhtlemiseks oli inimene võimeline. No, aga ma ütlen võib-olla lõpetuseks, kuna siin algas oli küsimus palve, siis mul siin lõpus on just see palvetav inimene. Et Andrew Lauthi sõnul oli inimeseks olemise üks osa loomulik vestlus Jumalaga. Seda kirjeldab pattu languse kirjeldusele järgnev lõik. Ja nad kuulsid issanda Jumala häält, kes rohu aias sinna ja tänna käis, kui päev viluks läks. Ja Aadam ja tema naine peitsid endid issanda Jumala palge eest rohuaia puude keskele. Et tegelikult seda loomulikku vestlust inimene palves otsibki. Ja Jumala kuju järgi olek tähendab suuta palvetada ning selle loomulikku vestluse Jumalaga taastas Kristuse vaasamüsteerium, lunastustöö. Palve ühendab inimese tema südames Kristusega
ning inimene saab temalt seda, mis muudab teda üha enam jumaliku sarnasuse suunas. Ja palve tõeliseks sihiks on laskuda vestlusse Jumalaga. See ei ole piiratud teatud tundideks päevas, vaid kristlane peab end isiklikult tundma Jumala ligiolus või peaks või. Palve eesmärgiks ongi just see, olla alati koos Jumalaga. Aga no, palvest on nii palju kirjutatud, et see ei ole praegu minu teema, et sellest on jah. Aga siis lõpuks see hoiak teise inimese suhtes, et aukartus Jumala ees tingib aukartuse selle ees, kes inimene tõeliselt on. Näiteks isa Siimion Essexist on öelnud, et isiksust ei saa mitte kuidagi ratsionaalselt määratleda ja oma kõrgemas reaalsuses ta ongi saladus. Inimese müsteerium on jumaliku müsteeriumi võrdkuju. Ja Kallistus Vaare on öelnud, et inimene on elav teoloogia. Vaare sõnul on iga inimene Jumala ikoon, kasutades kreekakeelset sõna kuju kohta. Ikoon on, eks ole, see kuju. Ning võib leida Jumala oma südamest otsides enda sisse tagasi pöördudes. Luuka evangeeliumist, en näe, Jumala riik on teie sees. Ja samuti on võimalik näha Jumalat kaas inimestes. Aleksandria Clemens on öelnud, kui sa näed oma venda või õde, siis sa näed Jumalat. Niiviisi.